sawang ke tham chino control khaimia nung kisa tete comments hamya saijama banyo pha joli jago tung phla jago ke amsono sorino control khaimia sakno control khaimia ke suja ko media yakar ready nogo siring sir aso goi chade heda norok tipra haso bo media no khaje khok sitra sawa kok sitra sawa wat sitra sawa tai comment hamya no khana abno tei jol janen pham bo media no nokha o live buma tv ni takung modu song tai bo sajago comment hamya boro abno tei khada tei sagari boro abno tei mungsada reply re boro siring boro ni samung khai tongna ble heda video amsa ke viral tong amsa ke viral ang tong je kakomori yang phona bini flat pai amsa viral ang khona je tabok takuk jako viral ang tong hai social media wa pharinga tabok takuk jako ni bagai thaise thaini kok ka hamrok salaina o kok ka ham sana sakang jodi nor an video nai sa tong khaba an video like khardi te channel subscribe khardi pharinga tabin bagai thaise thaini kok ka hamrok salain chang tabo men kok khama se takuk jako bo super hero nongna musung jaw angkhe ang suja kok sarai manam su kuno group firok saya Tino bok kebama borong subama tongkana bat bini subama ni style awo superhero hansana motonya tam hinga tabo lukuro je borok logi tongai logi thanai subana bono superhero hone wanso je borok thangai video sagai phayo video upload khayo abono boi superhero wanso ge engke takuk jakob sak sangno superhero gosima besimi engla khaya diba tai omo saka boje normal borgya boni sai juda boni sai alka bo sak sangno dam torjagi saka mane sak sangno bola kheta bo bini akok samne style bini awat eba bini akhukro abo kono media bai memsang sakare kun dino media ro omteke koksa da sak tipra haste wo taute jorate ang kono oma he media nungge khoje omteke facebook live haye oma ge koro samne ang kono media no nungge ko kono media person nungge obna first time je takuk jakob no social media phai omteke media tete nyang nungge atar patar ke kok samane obna first time no ani live tai omo sana bo sungje social media wa nung samu khai ke nung kabama porbo kaham bo sajana hame bo sajane but bo a comment thaisana tei bono a jaga sei bo hnya boni jina bo sei hene pori jau by mistake tino bono koko sei pon hanga but bo khoroksa media bo khoroksa social worker bo khoroksa news channel samung khaine borok bo khorsa founder bo khorsa porlekha gana sina nyune borok but bot niji se omtei bo a comment thasana tei se jol jat nongka baike engnai salam social media phaige ka nang kaham bo honjanai hami bo honjanai kabama borbai nang abno khatai tongha to inge bele nang to khorsa media person tete nomte khatai khanke kono dino angla khairiba nung social media phaike ba bo sajana kaham sajana hami bo sajana abo jotono sajago sungbo sajago heda angkata kaisa kok nung tabun dino social media wa mungsa se kok sana angke nung pula wan sugar de tam ne hingke ulo okok nini bagi kuno problem eba nin bai kuno bezelda eba problem create da khaino nung obo wan sugar nang nai tabun dino boro amsa sia anglia obonin 2018 19 20 21 obo 2026 tabun boro onek smart ososte tabu boro onek smart eba onek sia nang phaibe nung tabun dino omtike social media wa phai nang nung ya kok sai thang ge nung yog nai hene tawan so de nung yoglak alangka yoglak tabuni dino amano sana bo songo tabuni dino social media phai nang nungye kok sana sang 100 baira 1000 bar 1 tamne hingke nang nang nungye kok samani yagulo aboni porani ni logi tamuna abo kebo saimia tabo example takuk jakom ni logi no tamung tongnoro abo kaham kan nugo tongmana bokhor sa media person tete bini kono dam sekri khetabo tabo bono mane comment bini bage comment thangase jatre por comment hame mangse norok sejak nungnai kebo boyta hanjak sinai swag nangai video salamo views ni bage rang ni bage kebo bo sajak sinai badro mas ni seila hai sei kobor hai jatre por sajak sukhata iko tai tamhan sana sa he diba nung social media viral angka hamya angai viral angka ke public rok nono phiangnai hani tawan choli tabung ni dino hanke tabok takuk jakob ne photo market social media viral tong o jaga norok nukhana superhero tai bo superhero costume eba dress ok sunjak engke boto superhero ni bagi se omai ke kok bang mulai engke ta finally bono superhero salam rakha kha khayo bo tai kok bang lakha hediba engke norok screen nungma khana agule news tama post khakia oro sajak tong dongor tv youtube channel ni nok fan jakob beber mano 20 days ni deadline rakha lukurni thani nakar sana bagai saka sanya ke illegal action naharnai hene tipra people foundation ni ozama dines deburma hinkenor oro kam kana bojima khana je bono o jaga warning raja bisini bisingo lukurni thani phai nakar sanya ke bini thani eba bini sago case kalanyai hanke tabo kokha omos je bo phai nakar da sano angle bono nakar sano to khai mat tong je norle banti mat tong komena sana ta podi hanke te kaise kok abono sanam busungse jodi media tete se amsa kok sitra bai kok sawangke thamchino control khaimia
nungki sa tete comments hamya saijama banyot pha joli jago tungphla jago enke amsono sorino control khaimya sakno control khaimya enke sujakok media yakar ready nogo siring sir asugoi chade heda norok tipra haso bo media no khaje khok sitra sawa kok sitra sawa wat sitra sawa tai comment hamya nokhana abno tei jol janen pham bo media no nokha o live buma tv ni takung modu song taibo sajago comment hamya borok abono tei khata tei sakari borok abono tei mungsada reply re borok siring borok ni samung khai tongna blai heda media hangke media ni samung khai tamo o jaga se content creator tamo o jaga amse facebook content creator ungna busumba jeje phono controversy jeje phono wala ni kisa kokno tei aboda media ni samung sala omo da media ni samung norno comment sala Jacob tomani bangi jolja nok saime ekho pohorbai bisalno sini tiprasa public ro hiru banok manma teiwi jolja ble sini Jacob babu hiru ni matlab sia busia ni bangai tini jole jaga guys tiprasa public ro tiprasa ro pohorbai bisalno hiru hoyawi mayok boynok phangke sini Jacob jolja yang khamu sini Jacob ba lekha pora ro tongo sible education of tongo sible hero means busia han bangnya nungkini pohorno tiprasa pabigo hero homan no busia winja jol zakha okay ya phangni simi bustuk joran kongno khanadi no interest paine debi nok sajang langke ba kisisa ni rauni logeni thani ani video no share khai rodi Oke padi, ya phangni simi busuk jara khana laine hero means busia han bangai tiprasa public ro guys hero ta honga sidi pohorbai bisalno nayok boy nok phangma honai enge Jacob jol jeng khamon nge bo tomasa ang normal borok ya sat gati ni tei nung jak ni sal ang le tabok phasi mezoram ni tei nung tongkho mezoram ni gati ni tei nung tongkho nung le sat khade habis kan kuat ni tui nung tong tabok sas nung tong kale botai salah kita hello guys sini dongai tv ni Jacob ba news nok phanta tiprasa public do tak phade no busia temani bo pohorbai bisal non sini tiprasa public do hero hi homani hiru temani bang ho nona srai khan nono kaha ke ang bujok sanai dongai tv ni jo nokphan Jacob hiru ni matlab sia hiru means tema ho busia hani bangai bo hiru no sajaglia hiru homano sajaglia ke jole jagmani hiru ta hondi ni ro nayok sima honai nayok boy nok phan nayok hangke jol jaya ang khamung sini Jacob babu botini hiruni matlab sia otho sia ni bangai tini bo jol jakhana ang ba sini dongai tv ni owners tekisa busi thai tekisa India ste no tong teksa edki sono ganang hino no song man hiru ni matla pusia temano ho tema homani bu hiru ni isi busia hani bang nang tin zol jakana ang respect ro sakan dongo tipo no sukang follow khai jeban ang video sona pro sini dongo tv ni tomung sa muno sa jagai monang follow khaibenu mutai khetini youtuber ba serengei sujara angmani respect rosang nai jarkhe teksa public rok bai tiprasa public rok bai tiprasa luko rok bai sagbok jak nai jarkhe tong thai klai ta hironi matlab si saimi pohor bai bisal sini tiprasa ro borong no subamani borong no naikol mani hirung han
Tripurani hero soy ha Tripurani men Tripura san pohor bai bisal bono honu English bai hero bojok sai na ya hero means busia han bangai Tripura sa public ro guys hero ta hona sidi pohor bai bisal no nayok boy nok phangma honai ege jakob jol jeng kham nge bo tomasa ang normal borok ya sat gati ni tei nung jak ni sal ang le tabok phasi Mizoram ni tei nung tongkho Mizoram ni gati ni tei nung tongkho nung le sat khade 26 khan tei nung jak 26 khan kuat ni tei nung tong tabok sas nung tong kale motai salah kita sat gati ni tei nung jak ang normal borok ya ang to normal ma borok ni ang hala normal hala suze hala ang kongni ne ke sma tong zagu nro khai subscribe wo wang zaya popular bung zaya hala normal ma ka tong zagu hai phana sat gati ni tei nung thani botai ke silence khai ne kle 26 gati koa ni tei nung za ta ko sinal nung tong kho ta bok zora Mizoram ni koa ni tei nung tong kho angle nadi sini Tripura sa zero ni simi 75 50 side sotur usuzura level of sokhene ang sijang ha ani sake masap ani sake gute siang ku kha mota khene sini khawo one so like pe ang ha hi one so man bangini tini Rabon anoke bu khaimalia sabanjak ma thikya ram ni ya phawo ma thikya ang nung ha anoke bu khaimalia botai ge mojang nai ya sini jakob babu te sini ageni bai tani no solei hamjak mani khari oglai mani no sol naile hakhe kabang ma kerikha sini Tripura sa hamjak mani khari oglai mani kerikha nini ani kerilekha baiki hamjak mani kerikha age baiki hamjak mani faikha bono sai kana nai guys no ka bu judi age jeng serai proses no phai tani serai to siya phang khana bahai ke age ni borok hamjak mani tong nau ari bahai ke hamjak lai mani tong age ni borok jemon wog ri lai la nau gana gini rong ni mai hatha ipino barabiri no tos tibo nawi balting mai kesa mui kesa samani yasti rong no balting o daina rgui wog ri nai no adaro sar mai nge wog tote no phang wog tawi phalui je pensi rohonai mai mui kesa rohonai no bobo kataputa ro rohoi bagai salai tang ni dino hakide nokha hamjak man kerikha bokomo phalui no phangna rang buthokhe nawi baksa jaga to tongkhono bokomo phalo phano bazani kataputa tangoi phano pai phano roi phen baksa to tongkho ai phano aige ni hake bak salai man kerikha hamjak mani maya kerikha khari mani kerikha tabongni tomani bangai ke ang saksak no kotor pajak sija honglai thangkha silai kha computer jugni bangai no omutai hamjak mani khari mani kerikha ang ha dunia ni ang saitei ke busi ang suk besi sikla gotar ke jeng saksak no one so please jeng sanjana ni hoitesi omota he kok phaileja please nro kok ro no thak lai di tei busi airline nai kaijan kiring lai nai tei chini donga tv owners jakob bu boni kok samani pan saya tong khana Tripura sa public ro nakar baija di bono bu borong nuisho sungsarwa phaiwi do jotono deramani tong kok samani yaglai pathang
Hani bangai mana kalainya जों tiprasa bai tiprasa inke dai pro satui hamjak mani krikha khairok lai mani krikha nini ani baksa lai mani krikha जों nau ari huk khaiui kheto khailaiui moi kuthang ro baksa lai mari ro tuluk tuluk no komung rung nung thangkha maya doya krikha do jefangthung जों जतनो जों tiprasa जों बाहायखे अयन दफाबाय मोनै जाया बाहायखे अयन दफाबाय खक्ति मोसौ जाया मनोसे जों मावान सलायनो नों आं किसिं मारे वालायलायबैनिया इनके जोंनि दङ जिबनि अनार्स जाकबो कक्सामानि देरालाहा जतन जों जतन थानो मिक्सपेक दङ जों बतनो माबुसि लायनाय माबुजो लायनाय ताइप्र सापै राबन अहंकार मानि बाङैनो आनके खाइमेया आंगन संसारनि मताय मतायखे वान सगै आनि साइके प्लाइकेरै मतायखे वान सगैनो दिनि सबानि याफामा तैखे रामनि याफाव इनके असक सालायबानि नांगिया जों जतनो बरमुनि सं टंदेर लायबो मा नाकार लायनाय इनके हामजाक मानि खारियाव मानि जों मा बुसि लायनाय दको आनि भिडिअ बाय जत करं टंनाय दङ हर काहाम दे आनि करो जाया सुया टंजाखे नाकार जाबायदि बाचा मानि टंना हांखे रानो फानदय टंदि हामजाक मानि रदि दे बुंदिरक बाय आं kaham kaham kok share khaimana no bangai nirano hamjak di subadi doko hambai jotono an video nai te no joto sorai okra khonai jotono bori okra sakra jotono hor kaham khana aiwi kaitor subala hakhe khana aiwi kaitor subala hakhe ta malai lepinai hambai